Goodemorjes. Ekj hab eene Froag fa junt. Aul dee, waut sikj weens befriet haben. Best du een gooda Partner? Een gooda Ehepartner? Et es veleicht leicht to sajen, aus du een gooda Partner hast, ooda wurscht jleichen. Aus du jleefst, daut dee aules doonen, waut see sellen. Oba et es veleicht een bät schwoa, wan eena sikj selfst met velenjd kjikjen deit, nich? Sajen, sie ekj een gooda Partner? Ekj well sajen, daut ekj ons kaun een kjlien bät Moot toospräakjen, vondoag toom weens sajen, waut Gott sajen deit doavon un daut sajen to doonen, waut ons Poat dan es. Nich kjikjen, aus wie aules kjrieen, waut ons fält, ooda aus ons Partner aules deit, waut wie jleewen, waut wie sellen doonen, oba aus wie werkjlich een gooda Partner sent, ieescht. Daut es een Spruch, een Spruchwuat, waut sajcht, du motst soon gooda Frint sennen, aus waut du west haben. Toom een gooda Frint haben, motst du een gooda Frint ieescht sennen. Toom een gooda Partner haben, motst du ieescht een gooda Partner sennen. Ekj jleew, hia es een Varsch, wie wudden kjennen, daut es een Varsch äwaläsen, un dan woa ekj een Deel sajen un sajen, wan wie dit doonen, dan sent wie goot. Dan sent wie goot auf. Efeesa 5, Varsch 21 sajcht: Schekjt junt eena däm aundren ut Ehrfurcht fa Christus. Wan du dit ieescht woascht doonen, dan haben wie daut foadich. Wie wudden ons kjennen Deel sajen, fresch sinjen, dan no Hus foaren. Daut es veleicht nich gaunz soo eefach, nich? Daut es mau een kjlien bät ons selfst lieren to bäden, wan daut ieescht fält. Doafäa hab wie soone Utsach, daut ekj woa, wan hee ieescht woat, ooda ekj woa, wan see ieescht woat, ooda wan ekj ieescht doo, dan woat mie soo een Footdakj jebrukt woaren. Un see sajcht veleicht krakjt soo, wan ekj ieescht doo, dan woat mie soo een Footdakj jebrukt woaren. Oba wan wie beid no dise Varsch kjikjen doonen, ons dän eenen aundren schekjen, nich bloos wäajen wie wellen sennen equal to sennen, auf wie ons beid kjennen om sikj rom schekjen, oba daut sajcht ut Ehrfurcht fa Christus. Dit es de Hauptsach en ons Eheläwen. Wan wie dit doonen, dan jlikj hab wie daut lenjste Enj jewonnen. En Spricha 31, Varsch 10 derch 12. Dit es een bät, dit es veleicht een bät, wan de Fru dit deit, dan es daut leicht fa een Maun, äa to ieren, äa to respekten, äa to leewen. Spricha 31, Varsch 10 derch 12 sajcht: Wäa eene goode Fru jefungen haft, ieescht mott see die dan selfst froagen aus eene Fru, sie ekj? Sie ekj eene goode Fru fa mienen Partner? Soo sajcht, wäa eene goode Fru jefungen haft, haft waut, waut väl mea wieet es aus diere Steena. Äa Maun sien Hoat kaun sikj ruhich opp äa veloten. See woat daut, jo, see woat daut aun nuscht fälen loten. See deit am Goodet un nuscht Schlajchtet, soo lang aus see läft. Daut es eene groote Veauntwuatunk, dee doa, nich? Foaken, wan wie wellen haben, daut ons Partner sikj saul rajcht met ons vehaundlen, mott wie ieescht nankjikjen, sajen, doo ekj, waut miene Oppgow es. Un daut es väl leichta jesajcht aus jedonen, wäajen daut es een bät schwoa, soo aundasch daut väatobrinjen, wan ekj soo Woarheit sajen, wäajen foaken hieet sikj daut soo, oh, eena sajcht hia aule Sachen, waut doa woat sellen jedonen ooda nich jedonen, un ekj hab daut utjefigured, ooda wie haben, un wan jie daut bloos soo doonen aus wie, dan woat daut aula fein schaufen. Oba daut es uk nich soo. Wäajen sea foaken, wan eena sikj daut, daut dit een aundasch es, daut reed moaken, dan mott eena sikj ieescht lieren un selfst aunnämen, wua eena aun kort faulen deit, wua eena bie haft, väl Rum haft toom wausen. Un wan eena daut aunnämen deit, okay, Gott well mie ieescht waut lieren, dan kaun eena daut leichta sajen, hey, ekj hab hia een Säajen rutjekjräajen, veleicht doo jie uk. To de Mana sajcht hee en Spricha 22, Varsch 1 derch 4: Een gooden Nomen haben, een gooden Nomen es mea wieet aus grootet Rikjdom. Un Iea es bäta aus Selwa un Golt. See, fa ons aus Mana toom een gooden Nomen haben, daut brukt, daut wie doamet äwen doonen. Daut es nich, daut et von selfst passieren deit. Wan, fa een gooda Maun een gooden Nomen to haben, dee mott dan to doonen sennen met Gott foljen un goode Dinja doonen, waut Gott sien Wuat dan sajen deit. Hee sajcht, een gooda Nomen es mea wieet aus een groota Rikjdom. Daut es bäta aus Selwa ooda Golt. Eent es äwareen bie Rikj un Oame, de Herr, dee haft aule jemoakt. De Kluake seenen daut Onjlekj komen un brinjen sikj ut däm Stich, oba de Jlikjeltje gonen doa nenn un motten doafäa lieden. Woo foaken, ekj kaun bloos fa mie selfst räden, oba veleicht kaun ekj junt selfst uk met nenn, woo foaken ha wie en irjentwaut nenjegonen, waut ons haft Onjlekj jebrocht, ooda Schoden haft jedonen en ons Läwen, veleicht en ons Famieljeläwen? Wäajen wie sent doa jlikjeltich nenjegonen enne Städ daut ieescht loten derchdenkjen un ieescht daut Derchdenkjen un Gott loten leiden en de Sach. Sea foaken doo wie ons selfst groote Schoden aun. Un dan es daut sea veleicht, dän Näakjsten de Schult to jäwen. Jo, ekj weet, daut wia veleicht oajch. Oba ekj deed wäajen, see deed nich äa Poat. See stald sikj nich opp aus see sull, ooda hee deed nich aus hee sull. Doawäajen deed ekj. Foaken es sea leicht, aundre de Schult to jäwen un sajen, ekj wudd wellich. Mien Velangen wudd sennen, äwent goot to sennen, oba ieescht mott hee, ooda ieescht mott see. Un dan doo wie noch oajch kjikjen fa een Maun. Gott haft ons aunjestalt. Aus wie daut jlikjen ooda nich, aus wie jleewen, daut et fair es ooda nich, Gott haft ons aus Mana aunjestalt, om verop gonen un leiden. En aule Wäaj. Un wan wie doonen, waut Gott sien Wuat sajen deit, dan sent wie soo aus dise weise Mana, dan go wie soone Dinja ut däm Stich. Daut wie nich doa brucken derchgonen. Un sea foaken, Gott haft ons rein aules jejäft, waut wie brucken doonen. Un doch, wie kjikjen dan nu un sajen, okay, ekj weet, oba, un dan woa wie noch selfst doonen, haben ons noch nich jebekjt to Gott, dan woa wie noch ons ieejne proowen. De vieede Varsch sajcht doa, deemootich sennen un dän Herrn ferchten brinjt Rikjdom, Ea un Läwen. Miene ieeschte Sach, om een gooda Nomen han, een gooda Maun sennen, een gooda Ehepartner sennen, es nich daut ekj proow goot to sennen un goot to doonen. De gaunz ieeschte es, wan ekj mie deemootjen doo, Gott ferchten, mie no am horchen, sien Wuat no sajen, waut hee von mie velangt. Nich waut hee von ons velangt ieescht, nich ieescht waut miene Fru äare Oppgow es aus eene Fru, oba ieescht, waut haft Gott mie oppjejäft, waut ekj saul doonen. Un wan ekj daut ieescht nokomen doo, un veleicht wudd ekj sellen sajen, daut es een Spoiler Alert, wäajen kjeena kjemt daut no. Oba wan ons Velangen es, ieescht Gott, Gott de gaunz ieeschte Plauz haft en ons Läwen, wie sajen, du auleen woascht mie wiesen un best mien Trajchtwiesa, dan kjenn wie aunfangen, sea väl bätre Mana un Leida to sennen. Un hee sajcht, daut brinjt, dän Herrn ferchten brinjt Rikjdom, Ea un Läwen. Daut meent soo väl, wan du daut ieeschte, gaunz ieeschte en dien Läwen deist, no Gott trachten un Fräd met am, un en sien Wuat kjikjen, sajen, waut velangst du von mie? Daut äwasat en onse Sort Plautdietsch wudd sennen, dan woascht du een goodet Eheläwen haben. Dan woascht du eene Ea, diene Fru woat die ieren, soo aus daut dan saul. Un du woascht een frädjet Läwen haben met äa toop. Un soo foaken sent wie noch väl to sajen, to doonen, waut et en mien ieejnet Buak wudd sajen, enne Städ waut Gott sien Wuat sajen deit. Opp Enjelsch sajen see foaken, daut es en ieeschte Opinions jeschräwen, nich? Miene, en de ieeschte Jedanken, de tweede Varsch wudd sajen, ekj sie de Ieeschte. Un mie wudd sajen, jeieet, nich? Gott sien Wuat sajcht, wie sellen ons schekjen, eena däm aundren ut Ehrfurcht fa Christus. Soo foaken, daut wie daut seenen, dan sajen wie, oba ekj feel mie soo. Ieeschte Feelinj 2, Varsch 3 veleicht, nich? Bät es doa, wua wie kjennen sajen, doa nu go wie foaken. Un dan doo wie nich, waut Gott ons jejäft haft to doonen aus Mana, wäajen wie feelen ons soo veleicht, doa wudd ieescht soo mea Respekt sennen, ooda ieescht wudden väl Dinja sellen komen. Un doch, wan wie daut nu komen doonen, Gott daut väaschte stalen, ons deemootjen ver am, dan kjemt daut Rikjdom, Ea un Läwen. Un soo foaken kjenn wie veleicht kjikjen, weet nich, nä, wuarom daut stuckren deit, wuarom daut nich soo deit, aus et saul. Un bloos aun ons selfst kjikjen. Wie derwen nich kjikjen, wäa noch en dise Famielje nich deit, waut dee sellen. Wie derwen bloos aun ons selfst kjikjen un sajen, ekj doo nich, waut miene Oppgow es aus een Maun. Ekj kaun junt sajen, bloos von Erfoarunk, ekj kaun bäta. En ons Hus, ekj kaun bäta aus waut ekj hab. Un ekj jleew, wan wie aula onse ieejne Läwensvelenj kjikjen, Maun ooda Fru, wie kjennen aula veleicht de Lenj kjikjen un sajen, daut es soo, ekj kaun. Un Gott haft ons jejäft, waut ons fälen deit doatoo. En Maleachi 2, Varsch 15 un 16 sajcht et dit: Doa es nich mau een Gott, dee aule Menschen dänselwjen Jeist jejäft haft. No, dee sajcht, noch eemol. Es doa nich mau een Gott, dee aule Menschen dänselwjen Jeist jejäft haft? Un waut velangt hee? Buta soone Nokomen, dee am jeweit sent. Hee sajcht dus, fa Maun un Fru, hee sajcht dus, een Gott un een Jeist. Un waut velangt hee von ons? Daut es nich bloos, daut wie kjennen frädlich toop läwen. Hee sajcht, hee velangt soone Nokomen, waut am jeweit sent. Opp Enjelsch wudd et sennen, daut Kjinja han, waut dedicated sent no Gott. Waut Gott enjeweit sent. Dan sajcht hee, dan pausst nu opp no june Seel un blieft tru to june ieeschte Frues. Interessaunt, waut hee hia sajcht, nich? Hee sajcht, nich mau bloos, daut doa bloos een Gott es, oba daut es mau een Jeist fa beid. Un waut hee velangt haft von ons, waut beid von Gott sien Jeist han, Maun un Fru, daut doa Nokomen sent, waut am enjeweit sent. Un hee sajcht, wan hee daut jesajcht haft, sajcht hee, pausst opp no june Seel. Wie sellen oppaussen, daut wie Gott jehorchen, daut wie doonen, waut hee von jiedrem eenen von ons velangt. Nich bloos, waut mien Partner siene Oppgow es, waut see saul doonen, oba waut miene Oppgow es, waut ekj saul doonen. Hee sajcht, een Gott, een Jeist. Dit meent soo väl, daut Maun un Fru, wie sent aule beid Gott siene Kjinja. Es nich bloos Maun es Gott sien Sän, oba Fru es uk Gott siene Dochta. Un doaderch sell wie Ieafurcht han, ooda doaderch sell wie ons schekjen eena däm aundren, wäajen wie sent aule beid von dänselwjen Gott. Gott velangt daut, daut wie doonen Nokomen han, waut am enjeweit sent. Oba dit es noch een wichtjet Dinkj, noch aun to denkjen, wäajen nich aule Menschen kjennen Kjinja han. Soo, wie kjennen nich sajen, daut Gott haft, ooda daut see waut orrajcht doonen, waut see en äa Läwen doonen. Dan kjenn wie veleicht sajen, daut Gott haft een aundra, veleicht een jratra Plon fa an, aus waut hee fa de äwaje haft, waut hee kaun. Soo, waut sien Plon es, de ieeschte Plon es, daut doa soone Kjinja sellen sennen, waut enjeweit sent fa am. Un sajcht, wie sellen oppaussen, onse Seel un tru bliewen to onse ieeschte Fru. Un sajcht hee wieda, mie äakjelt Ehescheiden, sajcht de Herr, Israel äa Gott. Un krakjt soo uk, wan wäa hunjsch es, sajcht de Herr, dee aules rejieet. Dan sajcht hee wada, pausst no june Seel opp un siet nich hunjrich. De Juden, dee kjeemen no Jesus un säden, aus Moses an nich haud Frieheit jejäft, Divorce to han, Ehescheiden. Un Jesus säd, von Aunfank aun wia daut nich soo. Un hia sajcht hee, am äakjelt daut soogoa. Daut saul nich passieren. Oba hee sajcht, krakjt de Gott, waut hee sajcht, daut am daut äakjelt, daut hee sajcht, krakjt soo äakjelt am daut uk, wan wäa hunjsch omgonen deit met äa Partner. Soo, wan du aus Maun hunjsch met diene Fru omgonen deist, Gott sajcht, am äakjelt soont. Daut es nich, waut hee von die velangen deit. Ooda wan eene Fru hunjsch omjeit met äa Maun, daut es krakjt soo goot, daut es een Äakjel fa Gott. Un foaken wundren wie, wuarom wie schlemme Dinja derchgonen, un wie bloos kjikjen, dan woo wie ons han omsich vehaundelt, eena met dän aundren. Veleicht hast du fuaz eene Auntwuat bie to finjen. Gott äakjelt daut, hunjsch sennen krakjt soo goot aus Ehescheiden. Un sajcht wada, pausst opp no june Seel un siet nich hunjrich. Siet nich hunjrich, nich Plietscherieen driewen, nich Dinja doonen, hinja eena aundren äa Räajen, soo to sajen, waut dee kunn Schoden brinjen to daut Eheläwen ooda to de Famielje. Hee sajcht, pausst opp no june Seel, wäajen wan wie veleicht soone Rot es daut gonen, dan foaken kjemt eent no daut aundre. Waut kaun Schoden brinjen, foaken es, wan een grootet Dinkj passieet es, dan sajcht de Fient, nu daut du daut jedonen hast, nu daut du doamet jekloat hast, nu es et enne Welt, un nu dan uk fuaz wieda gonen. fuaz mea Dinja met eewen. Foaken deit daut soo, krakjt soo, wan eena denkjen deit aun, veleicht wan eena noch junk es un aunfangt, wan eena daut met stoakjet Drinkj. Oba wan du nu daut hast, daut nu best du enne Wissel, du mank jetalt, waut schull dan noch mea een bät Drugs doamet bienämen un soo wieda. Un jeit soo wieda un wieda un wieda, un krakjt soo en daut Eheläwen, wan et woat hinjariks irjentwaut jekloat, jo, un dan es daut soo bie Sachen, daut woat oaja un oaja un oaja. Oba daut es eene goode Auntwuat doafäa. Daut es nich daut jieda Persoon, waut doa haft Fäla jemoakt, daut daut nu een Enj es un daut daut dan aula ut es. Meistens woat noch een kjlien bät mea doavon. De Fient, dee weet daut, daut daut Eheläwen tweschen twee Christen, daut saul Gott un siene Jemeent likjnen. Un doawäajen prooft hee soo sea doa mank to spälen, om eena ooda dän aundren jäajen eenen aundren to kjrieen, soo daut daut nich kaun soo schaufen, aus daut saul, wiels dee haft werkjlich Angst, waut daut kaun jäwen. Wan wie nu en aul onse Heima, wan wie ons kjennen aula om sikj hanjäwen, no Gott, ons om sikj schekjen loten, nich ieefrich fa Christus, dan ha wie een stoakjet Hus. Un wan wie een stoakjet Hus haben, dan ha wie uk stoakje Kjinja. Un dan, doa wua dee enne School gonen un soo wieda, sent dee stoakja. Dan sent onse Communities, onse Städa un ons Launt kaun gaunz doaderch een stoakjet Launt woaren. Een gottlichet Launt, wan wie en ons ieejnet Hus aunfangen doonen. Un de Fient, dee weet daut un doawäajen prooft hee soo sea mank to spälen. Un wan wie doaraun denkjen, dan daut ons Eheläwen, daut saul Jesus un siene Jemeent likjnen, dan weet wie, daut haft uk eene jeistliche Meenunk doabie. Wie woaren waut Dinja hia äwagonen, waut ons kaun halpen, een gooda Partna to sennen. Un daut brukt dan aule beid wellich sennen doatoo. Un wan dien Partna nich wellich es doatoo, daut es doawäajen nich eene Uasoak, daut du kaust sajen, oh, wan dee nich deit, dan bruk ekj uk nich. Daut es fa jiedem een perseenlich, oba wan wie toop kjennen, daut es väl bäta. Soo, waut meent daut, ooda woo kjenn wie dan toop jeistlich wausen? Eent von de jratste Dinja, waut wie kjennen doonen, es toop fausten un bäden. Un dit es dan, wan wie ons toop eenich woaren un bäden doonen, wan du fa diene Fru bäden deist, ooda wan du fa dienen Maun bäden deist, foaken waut eena em Hoat haft, waut eena jeistlich veleicht nich leicht es toom sajen, fa sea väl Menschen daut toom sajen un daut see meenen, like, ekj leew die, ooda I'm sorry, ooda soo. Foaken dee sent schwoa to doonen, wiels wie sent veleicht nich jelieet von kjlien aun. Waut es veleicht leichta aus aundre. Oba wan wie toop bäden, dan kaun eena eenem sien Partna sien Hoat hieren. Sea foaken, wan ekj soo hab jedocht, daut miene Fru, dee haft irjentwaut jedonen, waut veleicht to mie nerven, ooda veleicht to mie waut toosaten ooda soo. Oba wan wie dan toop bäden, dan wie dan äa Hoat hieren, daut es nuscht von sent daut. De Fient prooft mie entobillen, daut see jäajen mie es, daut es oba goanich soo. See es actually fa mie un see bät fa mie un soo daut Gott mie woat bewoaren von de Dinja, waut de beese Fient well doonen. Un foaken, wan de Maun fa de Fru bät, daut es krakjt soo. Wan wie daut toop doonen, dan kjenn wie werkjlich hieren, waut em Hoat es, nich bloos waut von bowen äwa. Un dit es een sea grootet Dinkj, waut mie un die kaun halpen en ons Eheläwen, toom een stoakjret Eheläwen haben, oba uk daut wie kjennen bätre Partna sennen. Dit es nich, ekj weet nich, well, ekj jleew, ekj weet, oba dit es nich sea leicht to doonen. Un ekj jleew, daut es doawäajen, wäajen dit woat een sea groota Säajen brinjen en de Eheläwen, un de beese Fient, dee weet daut, un dee prooft ons, wan sest nich, ons to distracten, daut wie doa nich woaren aun denkjen, ooda nich woaren Tiet haben ooda soo doafäa. Toop de Bibel läsen. Dit es veleicht leichta jedonen aus toop bäden. Un doch, ekj weet nich, nä, wuarom, oba daut woat sea foaken, woat daut uk hinjeloten un nich jeeeft. Toop seenen, waut Gott sien Wuat sajen deit. Uk lieren Entscheidungen to moaken met toop bäden fa Dinja. Foaken hab wie Dinja begonen, ekj kaun sajen, bloos en ons Läwen uk sent waut Entscheidungen, waut ekj jemoakt hab, waut wudden nich han sullt jemoakt woaren, waut doa nich goot wieren, haft mie rajcht Jelt jekost. Un wan wie hauden toop Tiet jenomen, toom doa derchbäden un sajen: Gott, waut es dien Plon fa dit? Waut sell wie doonen? Wua wie foaken han sea väl Dinja kunt em Stich stoppen, daut wie nich haben brukt derch de Dinja gonen, soo aus wie ieescht läsen deeden en Spricha. Een weisa Maun, dee denkjt daut derch Un en disen Punkt hia, een weiset Poa, een weisa Maun, dee bät doaderch un frajcht Gott om Weisheit, ea dee Entscheidunk moaken deit, dan bruck wie nich foaken soone Trubbel derchgonen. Toop no de Kjoakj foaren, ekj jleew, daut bie sea väle Dietsche, wiels daut es een Dinkj, waut wie ons veleicht haben doa noch aunjewant von kjlien aun. Sindachs morjes no de Kjoakj foaren, weeten veleicht foaken nich, wuarom wie daut deeden, oba wie fuaren aule Sindach un fuaren krakjt soo doavon, aus waut wie han foaren deeden, nich väl doavon jenomen. Oba wan wie kjennen toop no de Kjoakj foaren un dan uk doaropp bäden, daut Gott ons woat säajnen met waut emma hee haft von sien Wuat, kjenn wie foaken een grooten Säajen kjrieen doarut un dan de Wajch, ooda von doa foaren, bäta aus waut wie hankomen deeden. Wan wie ons noch een Dinkj kjennen toop lieren doonen, un daut es veleicht foaken sea schwoa fa väle Menschen. Oba wan wie ons toop kjennen eenich woaren, daut een Tieendel von aul ons Enkomen, waut wie trigjjäwen no de Kjoakj, daut es, veleicht es et met orrajcht jesajcht, de Tieendel trigjjäwen no Gott. Daut woat bie de Kjoakj jedonen, oba daut es schreftlich, daut wie sellen een Tieendel trigjjäwen no Gott. Un daut es derch de Kjoakj, wua daut dan jedonen woat. Un daut es uk nich, daut wie kjennen, ooda irjent eene Kjoakj kaun sajen, soo un soo väl kjrie wie toop un wie sent goot auf. Daut haft to doonen met jehuarsom sennen, waut Gott von die velangt haft. Un wan du lieren deist, utfinjen, waut Gott von die velangt haft ut sien Wuat, un dee Dinja doonen, aus daut maklich es ooda nich, ooda aus daut dan jrods scheen jeit ooda nich, oba wan wie jehuarsom sent, waut Gott von ons velangt haft, daut es een groota Säajen, waut wie doa kjennen rutkjrieen. Nu woat eena boolt aun, daut wie dan toop een grooten Säajen rutjäwen doamet, leewa bloos aun denkjen, waut ekj mie selfst well bienämen ooda biekjeepen met daut, waut ekj moaken doo. Un ekj denkj, waut wie nich foaken jenuach doonen, es dän Dach velenjen kjikjen, wan wie, soo aus vondoag owes sajen, trigjkjikjen no vondoag un sajen, woo haft Gott mie vondoag jesäajent? Ekj haud daut lang nich jenuach. Eemol, ekj haud eene fresche Oabeit aunjefongen, un daut neem sikj soo hastich rom, daut et gaunz aundasch wia, aus waut doa berät wia worden. Un mie veschard daut doano, ekj wist nich, okay, waut well ekj hia dan? Un dan foll mie bie daut Leet, Count Your Many Blessings and See What God Has Done. Un daut woat han veleicht frotzich jeloten un veleicht sea schlajcht jehieet. Oba ekj sunk doa en dän Loader benn, soo aus ekj kunn, toom daut Gott mie wudd ieeschtlich mie een frooet Hoat jäwen, wäajen ekj haud eene Oabeit. Un aus ekj derch velenjen kjikjen deed, woo Gott mie jesäajent haud un woo väl areas dee mie werkjlich haud jesäajent, opp eemol jinkj dit nich mea schlajcht. Krakjt doa, wua wie nu kjikjen deeden. Wan wie bloos kjikjen deeden no de Dinja, waut nich goot sent, opp eemol loten de Trubbels groot. Wan wie derch velenjen kjikjen, dan waut Gott werkjlich aules jedonen haft, waut fa Säajen wie trigjkjrieen, opp eemol loten de Trubbels väl kjlanda un dan kaun eena mootich verop gonen. Wan de Jeläajenheit es, toop opp Missions Trip to foaren, dit kaun sea, sea goot sennen. Nich bloos toop, oba fa jiedrem apoat. Wie haben jrods een Team, waut doa trigjkjemt von Veracruz, wan wie hieren daut, de Testimonies, waut see metdeelen deeden, opp eemol dan woaren see aun, daut wie haben daut hia actually sea goot. Foaken kjikj wie no Dinja, waut wie nich jlikjen. Un dan, wan wie kjikjen, woo väl oama, ooda woo väl weinja aundre haben aus wie selfst, opp eemol doa velenjen kjikjen un sajen, ekj sie actually sea jesäajent. Soo, daut kaun ons sea halpen, perseenlich, un uk, wan wie daut toop kjennen doonen, bäta, wan nich, eena auleen, daut kaun een groota, groota Säajen sennen. Un noch een Dinkj, waut uk kaun sea väl halpen fa Mana un Frues, wan wie toop Bibel studieren doonen un met aundre Famieljes uk toop. Tus auleen Bibel läsen, toop, daut es goot. Oba wan wie kjennen en eene Bible Study Group sennen met aundre toop, daut wie ons aum Tag kjennen Moot toospräakjen, daut es eene sea, sea goode Tiet toom wausen un toom lieren un toom grooten Säajen kjrieen doarut. Dan lieet eena Dinja, soo aus dit, en Hebräa 13, Varsch 4, sajcht: De Ehe saul bie aulem en Ieren jehoolen woaren. Daut Eheläwen, mient un dient, dit saul en Ieren jehoolen woaren. Daut Wuat, waut dee brucken, daut fa Ieren, daut es, daut wie kjennen daut Wuat brucken, daut daut waut Kostboaret es. Daut es wieetvoll. Kostboaret es en westrische Städen jebrukt aus een jewenschtet Vemäajen. Wan wie ons Partner aunkjikjen doonen aus een jewenschtet Vemäajen, wan wie dee soo huach hoolen doonen, dan blift doa weinich Rum, daut wie ons kjennen aum Tag sien irjentwaut tootosaten. Dan es daut väl leewa, dit es waut jewenschtet von Gott. Woo kaun ekj een Säajen sennen trigj? Es veleicht leichta jesajcht aus jedonen, oba dit es eene Entscheidunk, waut wie moaken kjennen, en ons Vestaunt ieescht un en ons Hoat, daut ons Partner werkjlich een jewenschtet Famielje es. Dit meent, es sea väl wieet. Dit meent, dis Maun, waut no Jesus kjeem un säd: "De Jeboten hab ekj aula jehoolen, waut saul ekj noch doonen?" Sajcht Jesus: "Daut vekjeepen, Oame jäwen un dan mie nofoljen." Un hee haud een grootet Vemäajen, soo wia daut too schwoa. Hee jinkj trurich doa wajch von, wäajen daut wia too väl fa am to doonen. Sien irdischa Rikjdom, waut hee haud, wia fa am een grootet Vemäajen, wia väl wieet. Un hee kunn daut nich auflajen, toom Jesus nofoljen. Veleicht haft hee lota noch, de Schreft es nich kloa doamet, oba en dee Jeschicht, hee jeit trurich wajch doavon, wiels hee kunn daut nich doonen. Wan wie no onse Fru kjikjen, daut es daut gaunz jratste Vemäajen, waut wie haben. Ooda een Maun. Dee sent daut gaunz mieeschte wieet von aules, waut wie haben, dan doo wie daut gaunz mieeschte Tiet doa nenn spenden, toom moaken secha, daut dit woat goot un stoakj bliewen. Wie motten doa no kjikjen, daut dit werkjlich een Bunt es, waut wie jemoakt haben tweschen ons un Gott, un daut wie daut em Ieren hoolen un rein hoolen. De gaunze Varsch, dee sajcht, es dit: "De Ehe saul bie aulem en Ieren jehoolen woaren, un daut Ehebad saul rein bliewen, wiels Gott woat de Hura un Ehebräakja rechten." Wan du soont jedonen hast, met soont jekloat hast, wiels du vondoag noch Odem hast en diene Lung, es et nich too lot, om daut rajcht moaken un goot moaken. Soo aus ekj ieescht säd, daut wan wie veleicht ons ieejnet Läwen veleicht kjikjen, sajen: "Ekj sie nich een gooda Partner jewast, ekj kaun väl bäta aus ekj jedonen hab", daut es nich too lot. Wie derwen nich von hia gonen un sajen: "Dan hab ekj daut bloos nich goot jenuach jemoakt, dan woa ekj mie mau gonen aun ekj dol saten un sajen: Soo haft Gott daut bloos jewult." Un daut es een Läajen von dän Fient. Soo haft Gott daut nich jewult. Wan du hast schlajchte Entscheidungen jemoakt, daut es nich Gott, wäa daut haft jewult fa die. Waut hee well von die, es daut du dien Partner aus een sea kostboaret, dieret, grootet Vemäajen talen deist. Meent, daut es mea wieet aus irjentwaut aundret. Wan du daut nich jedonen hast, du kaust aunfangen vondoag. 1. Johanes 1 Varsch 9 sajcht: "Wan wie onse Sind bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sind un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit." Soo, wie sent nich stuck doabie, wan wie met Sind jekloat haben ooda jeschauft haben. Wie kjennen vondoag aunfangen. Hee es tru un jerajcht, hee woat daut doonen. Hee haft jesajcht, hee wudd en sien Wuat. Hee kaun nich läajen. Soo, wie sent doa nich faust bie, wie brucken doa nich bie bliewen, wie kjennen von vondoag aunfangen, bäta to doonen. Un wan du dit deist, dan best du nich mea doamank jetalt aus een Hura ooda een Ehebräakja. Dan haft hee die daut vejäft un haft die jereinicht. Dan kaust du wieda schaufen. Un dan Spricha 5, Varsch 18 sajcht: "Sie jlekjlich met diene Fru un hab aul diene Freid met ar, daut du die en diene Junge frieen deist, en diene Jugent frieen deist." Aundre Äwasatunk wudden sajen: "Lot et scheen gonen, lot diene Freid haben met diene Fru. Eene goode Tiet haben." Dee meent hia, lot et scheen gonen. Nich bloos proowen to sajen: "Well, ekj sie de Maun, ekj hab de Bekjsen aun, daut woa ekj uk wiesen." Een bät eene Utsach haud ekj aum Aunfank, aus wie ons befriet hauden. Waut saj ekj, moaken, dee weet, wäa de Bekjsen aun haft, nich? Daut es een schlajchta Wajch no to kjikjen. Daut es niemols nich, waut Gott jesajcht haft. Oba wie haben daut foaken dän Wajch jedonen. Un daut meent nich, daut wie doa brucken bie bliewen, wan wie Sind jedonen haben. Wie kjennen werkjlich irjentwann no Gott komen. Un wan wie daut bekjanen, waut wie haben oajch jedonen, hee es tru un jerajcht. Daut luat nich aun am. Daut luat aun ons, daut wie ons werkjlich bieejen doonen fa am. Daut meent, daut onse Fru ooda ons Maun saul ons gaunz basta Frint sennen opp de Welt. Ons scheen gonen loten met dee. Nich bloos, daut wie ons eejnen Wajch gonen äwa Dach, eena schauft un aundra besorcht un eena vedeent daut Broot, aundra moakt daut Broot. Dan doano sent wie noch toop em Bad un dan, daut es waut een Eheläwen es. Daut es nich waut daut meent. Wie sellen werkjlich een Scheen gonen han toop. Like, nich bloos de Dinja waut doa motten jedonen, utfinjen Dinja, waut kaun ekj noch doonen toom een Säajen sennen. Un daut schauft beid Wäaj fa Maun un Fru. Wan Gott haft jesajcht en 1. Mose 2 Varsch 18, un Gott de Herr, dee säd: "Daut es nich goot, daut een Mensch auleen es. Ekj woa wäm moaken, toom am halpen, dee am paussen woat." Daut meent, Gott sien Plon fa daut Eheläwen wia nich, daut wie sullen ons ieejne Dinja doonen, ons ieejnen Wajch gonen. Hee sajcht daut, Fru haft hee soo jemoakt, daut de Maun paussen deit. Daut meent, wie paussen toop, daut meent, wie sent Partner, daut meent, wie sent toop en dit Läwen. Nich eena fa dän aundren ooda eena äwa dän aundren, oba toop. Un wie sellen de Dinja, waut doaraun goot sent, toop celebrating. Soo aus wie, wan wie ons ieescht een Joa befriet haben, daut es een grootet Dinkj. Een Joa befriet, een Joa Anniversary fieren, daut es een grootet Dinkj, daut meent, haben wie een gaunzet Joa derchjefieet. Een tweedet Joa, een dreddet Joa, un wie wellen dit Joa ons 24. Joa celebrating, waut wie ons befriet haben. Un wie sent foaken opp een Stekj Wajch jewast, un daut haft veleicht foaken noch jerät un jedonen, un foaken onse ieejne Entscheidunk jemoakt, waut wie jleewen, waut goot wudd sennen fa ons selfst, enne Städ daut wie dän Näakjsten wudden säajnen. Wie haben nich aule Dinja perfekt jemoakt. Oba een Dinkj, waut wie weeten, daut es, Gott haft ons bat hia jebrocht. Un hee haft daut goot jedonen. Un wan wie ons bäkjen doonen fa am, un ons om sikj schekjen loten, eena von dän aundren, ut Ieaforcht fa Christus, ekj kaun sajen, daut jeit dit Joa bäta aus waut et tojoa deed. Un et jinkj tojoa bäta aus et een Joa ea deed. Jieda Joa spält sikj soo fangt aun bäta un bäta un bäta. Wan wie lieren ons dolla toop, daut wie ons nich bloos fa sikj selfst strieden, daut wie dan eena dän aundren. Daut es nich perfekt, oba daut fangt aun bäta un bäta un bäta un bäta to woaren. Un dit es, waut hee hia sajen deit, wan daut toopaussen deit, daut es wada daut Bilt von Jesus un siene Jemeent. Dit es waut et saul sennen. Hee haft daut doawäajen jedonen, daut wie aus wadajebuarne Persoon ons befriet haben, daut daut een Bilt saul jäwen von Jesus un siene Jemeent un waut daut schaufen deit. Dan sajcht hee en Efeesa 5, Varsch 31 un 32: "Dit es, wuarom Maun Voda un Mutta veloten woat, om met siene Fru toop to sennen. Un dee twee, dee woaren een Fleesch sennen. Dit es een grootet Jeheemnis, un ekj meen doamet Christus un siene Jemeent to schildren." Wan een Poa sikj befrieen deit, bät es uk, wan et saul soo sennen aus een Bilt von Jesus un siene Jemeent. Wan du die hanjäwen deist un deist Jesus aunnämen aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt, dan meent daut, dan motst du dien Oolet veloten. Wan du die befrieen deist, aus du Voda un Mutta veloten. Daut es een Bilt doavon, daut wie motten daut Oolet toch loten, veloten, un no onse Fru gonen, un de Fru daut Oolet toch loten un no äa Maun gonen. Daut meent soo väl, wie motten daut Oolet auflajen, soo daut wie kjennen daut Bilt sennen, waut Jesus en siene Jemeent es, ooda waut Jesus es to siene Jemeent. Ekj hab mie eemol jesajcht, daut es, wie kjennen nu kjikjen, daut gaunz velenjd kjikjen, dan en Efeesa 5, wie kjennen sajen, some kjikjen bloos nu, woo daut sajen, daut de Fru, dee saul dän Maun unjadonen sennen. Un dan emma een bät aunboksen, sajen: "Hey, du sajchst daut aul wada soo, nich? Du motst unjadonen sennen." Un doa woat de Varsch sajen, daut es, ieeschtlich, wie sellen ons om sikj schekjen loten, om sikj unjadonen sennen. Un dan sajcht et, de Maun saul de Fru soo leewen, aus Jesus siene Jemeent deed. Aules, waut de Fru brukt doonen, es Respakjt wiesen un unjadonen sennen. Wie aus Mana sellen see soo leewen, aus Jesus siene Jemeent jeleeft haft. Väl jratre Oppgow fa Mana. Ekj well nich sajen, daut et leicht es fa eene Fru, daut see unjadonen es, oba et es sea, sea väl leichta fa äa, wan ekj un du aus Mana ons Poat ieescht doonen. Fa äa jeft daut mau rajcht eene Freid, daut to doonen. Unjadonen to sennen. Oba daut mott dan rajcht jedonen, ieeschtlich von de Mana äare Sied uk. Un dan kjenn wie ons om sikj oppbuen. 1. Tessalonicha 5, Varsch 11, dee sajcht: "Doawäajen moakt junt unjarenaunda Moot un but junt unjarenaunda opp, soo aus jie daut uk doonen." Doa sent een Deel Wäaj, woo ekj un du kjennen, Maun ooda Fru, ons om sikj oppbuen. Wie haben, wie doonen aule Joa een poa Mol daut Joa, daut wie eene Marriage Class derchkomen, met soone, waut sikj befrieen wellen. Ekj hab hia soo waut jenomen von de ieeschte Lessen, waut wie doa doonen. Daut es waut de Unjascheet es tweschen, wan doa twee Christen sent un see haben sikj befriet, ooda wan Jesus en äare Medd es, woo wie sajen, waut äa Trajchtwiesa es. Un doa steit daut see, jo, see haben sikj bekjieet un see haben sikj befriet, oba dee wellen doch noch bloos fa äa ieejnen Wajch strieden. Ooda see haben sikj befriet un see wellen Gott deenen met äa Läwen. Daut ieeschte es, wie kjikjen no Jesus aus een goodet Dinkj, wiels hee es aum Kjriez jestorwen fa ons un derch am hab wie de Radunk. Un dan lot wie daut toom Sied, gonen wie ons ieejnen Wajch un doonen waut emma wie wellen. Ooda wie sajen, soo aus en Matäus 9, Varsch 9, aus Jesus Matäus roopen deed. Hee säd: "Komm un folj mie." Un foaken meent daut, daut et veleicht nich maklich es. Veleicht woa wie en soone Dinja nenjeroden, waut ons veleicht nich mea, toom Aunfank nich mea scheen jeit, wan wie eena grult sikj doafäa. Un doch, ons eejnet Läwen woat soo väl bäta sennen, wan wie sajen: "Ekj folj Jesus nu", un nich bloos sajen: "Daut es een goodet Dinkj un haft mie jerat un ekj well doch mienen ieejnen Wajch gonen." Een Wajch, woo eena kaun jesonnen sennen, es, ekj wudd kjennen sajen, soo aus to miene Fru: "Du best hia fa mie. Gott säd je doch, du wurscht jemoakt toom mien Halpa sennen." Oba Gott haft noch nich jesajcht, daut daut bloos een Wajch saul sennen. Een bätra Wajch fa mie toom sajen, enne Städ sajen: "Du best hia fa mie", ooda see sajen: "Ekj sie hia fa ar", sajen: "Ekj sie hia fa die." Enne Städ: "Du best fa mie, ekj sie hia fa die, waut kaun ekj doonen fa die, toom die een Säajen sennen?" Oba dan bloos een kjlien bät aundasch doano kjikjen. Woo kaun ekj een Säajen sennen, enne Städ: "Woo saul mie jesäajent woaren?" Aus ekj ieescht aul säd, auleen bäden doonen veleicht, jleew ekj, weens doonen de mieeschte aula. Oba toop bäden es, wan wie Gott sienen Wajch toop wellen foljen. Wan wie auleen doonen, foaken hab wie noch sea, sea ekjije Jebäda, nich? "Halp mie", ooda "Moak ar aundasch", ooda "Moak am aundasch", ooda soo. Foaken es daut sea ekjich jesonnen, bloos waut eena well. Oba wan wie toop doonen, dan hia wie ons Hoat. Daut es een groota Säajen, waut eena kaun kjrieen. Foaken de Bibel läsen, hia es een Varsch, waut mie dan groot wia, aus Gott miene Uagen opmoaken deed. Daut es Jakobus 1, Varsch 22, sajcht, wie sellen nich bloos horchen, waut daut Wuat sajcht, oba daut uk doonen. Eene Persoon, waut noch ekjich jesonnen es, dee deit veleicht wellich de Bibel läsen un finjt doa noch väl Dinja bie, waut de Partner saul doonen. Oba wan de Bibel doa sajcht, daut du aus Maun ooda du aus Fru saust somewhat doonen, un daut dan bloos doonen un doonen, aus daut dan maklich es ooda nich, un doonen, aus eena sikj dan feelt, daut de aundra daut wieet es ooda nich. Wan wie Jesus foljen doonen, dan doo wie, waut daut Wuat sajcht, un nich bloos horchen. Daut es een grootet, waut, un dit es jlikj, woo ekj doa oajch no kjikjen deed fa väle Joaren. Ekj well han, daut miene Fru saul mie schaftich moaken. Du motst doa sennen fa mie, toom mie froo moaken un mie schaftich moaken. Bie soone Persoon, waut Jesus foljen deit, dee sajcht: "Mien Velangen es, die schaftich to moaken." Un doamet kjemt am sien ieejnet Fräd kjemt doamet. Daut es een Säajen, waut doa sea hastich trigjkomen deit. Daut es een Dinkj uk, waut dit woat, like, sea foaken bie väle Poa, see denkjen: "Oh, daut deit met Fliet. Dee prooft mie waut toop to saten. See, daut deit aul wada. Hee kjeem wada lot no Hus, onen mie daut weeten loten, daut hee wudd lot sennen, daut deit hee bloos to mie noch met sien to nerken. Ooda see haft wada soon Äten jemoakt, waut ekj nich mea jlikjen doo. Wan dee weet, ekj jlikj daut nich, bloos mie een bät toosaten, nich?" Sea foaken kjikj mie de Dinja soo staut un daut es gaunz oajch. Enne Städ daut doonen, daut werkjlich enseenen, daut ons Partner krakjt soo goot nich perfekt es, waut eena nich es. Un eenjemol doonen de Dinja, wan veleicht es daut äare baste Moltiet, un eena wudd dan sajen: "Daut es goot, hast waut Scheenet fa die selfst." Brukt eena nich mol sajen, daut eena daut jlikjt, ooda nich, nich? Schaftich sennen, daut doa waut Goodet es fa ar ooda de Kjinja ooda soo wieda. Oba enne Städ to denkjen: "Oh, dee well mie waut toosaten. No, see, dee well mie wada sien to nerken." Sajen: "Werkjlich? Jleew jie werkjlich, een Partner wudd sikj aun dän Dach, waut wie ons befrieen deeden, wua wie sajen, wie stunden doa aule beid un dee, waut doa toop truen deed, dee sajcht: 'Vesprakjst du dan, dän soo väl toop to saten aus mäajlich, soo lang aus jie läwen?'" Daut jeft nich soo, nich? Daut es nich, woo ons Hoat enjestalt es. Jo, wan wie haben eene Tiet lang fa ons selfst jeläft un haben ons aum sikj veleicht aunjehitzt, veleicht jeft daut to Tieden sent daut. Oba jlikj doa nich. Daut es nich waut auljemein passieren deit. Nich daut dee aun sien Partner. Ekj weet gaunz nau von miene Fru, waut see fa mie well, es goot. See well haben, daut mie daut saul scheen gonen, daut ekj saul scheenet Äten haben, daut wie toop een goodet Eheläwen haben. Dit es waut see well. Ekj weet daut von äa. Wie vetalen doa foaken von, dit es een Dinkj waut see well haben. Un dan wan een Dach es, wua doa veleicht soo waut es, waut doa nich haft soo jegonen, waut ekj jedocht hab ooda hab jewult, dan meent nich, daut hee mie nu fuaz well sennen waut toop to sajen. Veleicht haft hee doa nich aun jedocht, ooda waut emma, un dan mott een kjlien bät Jnod rutjäwen, wiels ekj weet, mie fält een Deel. Ekj doo väl un Fäla moaken. Soo, mie fält väl Jnod. Soo, wuarom wudd ekj dan nich krakjt soo goot to denkjen, waut see well fa mie es goot, ooda waut hee well fa die es goot? Un dan Jnod, met de Jnod utrakjen, wan daut doa fälen deit. Un een Wajch, woo wie kjennen, dit es veleicht een bät schwoa, tietwies, veleicht hast du daut met jekloat un fa die es et nich. Oba wan eena dan no Gott kjemt, daut, wan veleicht, wan es een schwoara Dach jewast, wan een schwoara Dach kjemt, es nich aule Dach leicht. Oba enne Städ no Gott gonen un sajen: "Oh Gott, woascht du äa endren, soo daut see mau woat soo aus waut ekj well haben." Enne Städ wie daut dan sajen: "Voda, wua doo ekj oajch? Doo mien Hoat endren, soo daut et aunjestalt es no dien Wellen, no, veleicht pausst daut actually krakjt toop, waut Gott sien Wellen es." Wie sent väl, väl to drock met daut ekj well haben. Aules saul sikj soo romnämen, soo daut daut soo kaun, soo aus ekj well. Un dan doamet feelen wie ons soo, aus wan ons Partner wudd fälen to endren, wan werkjlich es ons ieejnet Hoat waut doa fält to endren. En 5. Mose 24, Varsch 5 sajcht et: Een Maun, dee noch nich lang befriet es, saul nich met de Armee gonen ooda irjent eene Veauntwuatunk met dee haben. Hee saul een Joa frie sennen von siene Oppgow un tus bliewen, daut hee de Fru jlekjlich moakt, dee hee sikj jenomen haft. Een aundret Wuat fa jlekjlich es, dee froo moaken. Fa een gaunzet Joa, sajcht et doa, soone, waut sikj jrods befriet hauden, fa daut ieeschte Joa von äa Läwen, wia dän Maun nuscht Grootet oppjelajcht, soo daut hee kunn tus bliewen un siene Fru froo moaken. Foaken kjikj wie nu sajen: "Okay, ekj woa schaufen fa eene Fru saul mie froo moaken." De Bibel sajcht ons aus Mana, wie sellen daut ieeschte Joa von ons befriedet Läwen kjeene groote Dinja, Oppgow oppnämen, daut wie de Fru, waut hee ons jeschonken haft, daut wie dee kjennen froo moaken. Daut sajcht hia jlekjlich, waut de Äwasatunk sajen, froo ooda schaftich ooda daut doa kaun scheen gonen. Best du een gooda Partner? Un dan wudd ekj jlikj to sajen: "Jo, ekj sie." Ekj weet nich, woo väl daut wie kjennen sajen met een frieet Jewessen. Wan ekj weet, nä, ekj kaun bäta. Ekj bruck bloos bie mie selfst velenjd kjikjen un sajen: "Ekj hab selfst jenuach Fäla jemoakt, daut ekj kaun bäta." Efeesa 4:21 sajcht: "Schekjt junt eena däm aundren ut Ieafurcht fa Christus." Daut es nich soo eefach, daut Maun deit leiden un Fru saul hinjaraun rannen, Kjäakjsche, Schekjbenjel, Husreinmoaka un Ätmoaka sennen. No, daut sajcht aule beid, Maun un Fru, schekjt junt eena däm aundren. Daut meent, wie haben beiden Oppgow, ons omsajch een Säajen to sennen, ons omsajch froo to moaken, omsajch schaftich to moaken. Nich bloos eene Persoon saul daut doonen. Wie haben beide Oppgow. Mie spieet sikj soo, soone Aundacht, daut es schwoa fa mie to doonen, wan ekj kjrie mie soo väl aun to sennen, wua ekj en de negative Sied aunfaulen doo, woo väl bäta ekj wudd kjennen doonen. Un doch, ekj weet, daut es von Gott sien Wuat. Un ekj weet, daut es goot fa ons toom lieren, toom trajchtwiesen, soo aus daut dan fälen deit. Un fa mie es een groota Säajen jewast, studieren fa dit. Ekj hop, daut es fa junt uk. Wie woaren hia nu Schluss moaken met dit. Veleicht daut wie näakjstet Mol noch een bät mea von aundre Sorten Dinja, wua wie kjennen, veleicht bäta kjennen. Wie woaren noch toop bäden. Voda, wie komen ver die disen scheenen Morjen. Wie danken die fa woone groote Leew du hast fa ons. Wie danken die, Herr, daut du daut hast soo aunjefieet, daut Maun un Fru sikj befrieen un uk daut wie soo kloa ut dien Wuat, daut wie ons sellen om sikj schekjen, eena däm aundren. Soo daut wie bie die jlikj jetalt sent, jlikj väl wieet, aus een von diene Säns ooda Dajchta. Wurscht du ons halpen, aula, jieda een von ons, daut wie ons Hoat woaren kjennen aunstalen, fa woo du daut west, fa jieda een von ons, soo daut wie kjennen een bätra Partner sennen aus waut wie jewast sent. Wurscht du ons dän Wellen en ons Hoat jäwen, daut wie wada woaren kjennen met een frooet Hoat doonen. Soo daut wie woaren kjennen een sea goodet, jesäajendet Joa toop haben. Daut wie nich woaren eena dän aundren sennen eefach toop to doonen, oba leewa ons om sikj sennen to säajnen. Wurscht du ons halpen doamet, wiels ons fält daut aun die. Wie seenen en dien Wuat, daut daut needich es. Wie seenen en dien Wuat, daut daut goot es. Un wurscht du ons halpen, daut wie ons Hoat woaren kjennen soo bäajen fa die, daut wie woaren sajen: "Nich mien Wellen, oba dien jedonen." Soo wurscht du ons halpen met dit, daut wie woaren kjennen een goodet Bilt sennen von die en diene Jemeent, soo daut dee aul dee en onse Omjäajent, aul dee waut daut seenen doonen, daut see woaren seenen, daut du doa enne Medd best, daut dien Nomen mucht jeieet un jeheilicht woaren doaderch. Soo, wie danken die fa waut du woascht doonen, en Jesus sienen Nomen. Amen.